Kita ke kabar lain, pemirsa. Penderita flu dan batuk hingga menyebabkan infeksi saluran pernapasan akut atau ISPA saat ini jauh lebih meningkat. Musim pancaroba yang terjadi akhir-akhir ini merupakan salah satu faktor meningkatnya penderita flu dan batuk. Penyakit flu dan batuk hingga menyebabkan infeksi saluran pernapasan akut ISPA akhir-akhir ini meningkat dibanding penyakit lainnya seperti malaria. Saat ini penderita flu dan batuk tidak hanya didominasi anak-anak, namun juga diderita orang dewasa. Kepala Puskesmas Wosi membenarkan faktor cuaca akibat peralihan musim menjadi salah satu penyebab utama meningkatnya jumlah penderita flu dan batuk di Manokwari. Di Puskesmas Wosi setiap hari tercatat hingga 200 pasien yang datang memeriksakan diri. Mengantisipasi meningkatnya pasien flu dan batuk yang menyebabkan ISPA, pihak Puskesmas Wosi gencar memberikan penyuluhan agar masyarakat dapat menjaga kesehatan diri maupun menjaga kebersihan lingkungan. Kita sudah diwawancara yang memang flu, malaria. Kalau malaria tidak meningkat, yang meningkat adalah flu. Tadi ISPA, ya kasus memang dominan. Kasus yang paling banyak, ya, sekali lagi itu sudah meninggal. Ya, seperti ini kemarin kan saya sudah wawancara untuk menyampaikan hal ini di media bahwa flu ISPA itu memang penyakit yang tidak memandang. Ya, itu selalu itu tergantung dari kondisi cuaca, musim buah, musim hujan, musim panas, itu akan timbul penyakit flu atau ISPA itu. Hal senada dikatakan salah satu staf Puskesmas Amban. Wikaya mengatakan jenis penyakit lain seperti malaria sejak beberapa bulan belakang mengalami penurunan jika dibanding penyakit flu dan batuk hingga menyebabkan ISPA. Kondisi cuaca di Kabupaten Manokwari yang tidak menentu akhir-akhir ini menyebabkan masyarakat rentan untuk mengalami sakit. Di wilayah kerja Puskesmas Amban, pasien flu dan batuk atau ISPA didominasi oleh para anak. Wikaya mengungkapkan setiap minggu jumlah pasien yang datang memeriksakan kesehatan mencapai 300 orang. 2 bulan terakhir ke belakang, Juli dan Agustus, di sini bulan Juli kasusnya ada 19 kasus, sedangkan di bulan Agustus ada 17 kasus. Itu setiap bulannya. Kalau batuk pileknya ini kita lihat lagi dalam itu perilaku masyarakat terhadap ini perilaku hidup bersih mereka, atau misalnya dalam rumah, apakah dalam rumah ini mereka bisa menjaga kebersihan rumah. Pihak Puskesmas menyarankan langkah awal pengobatan adalah dengan melakukan pencegahan dengan cara menjaga kebersihan diri, rumah dan lingkungan, serta mengkonsumsi makanan bergizi dan menerapkan pola hidup sehat. Christine Bulamei mengabarkan.